cawn fy hun y fori yn link hindi na oed ar daith yn ail y magor o flaen feith gadroi. Dwi'n gweld beth sy'n dagau. Dr John Davies yn agor drws ei gartref i rannu ei feddyliau. Pam wylai bobl sydd ddim yn darllen, mi'n trio meddwl beth iawn yn ei amser. Ei deimladau am fywyd. Felly mae fi ddim yn siŵr yn yw'n credu yn yw, ond wedi teg i diw, mae'n credu yn da i. A eblaw am dysgu canganeddi wedi cyflawni popeth. Felly, ysta fi ddim lot o le i dimlo yn y difa. A marwolaeth. Medbyn bod fi wedi 80. Fe'n edrych mlaen i lithroi'r llenyddwch mawr yn ôl. Gwirionedd y Galon, Dr John Davies. Nos Sul, ar S4C.